ахыԥхьаӡара аиҭакразы. Уи аиҭакра ҳара ҳаианагоит ҳәа иԥхьаӡан еилаԥсоу алхратә системахьы, амажоритартә система иҳамоу, иара убас апартиатә сиақәа рылагьы алхрақәа рымҩаԥгара. Уи иахьа имцаӡеит, иахьатәи апарламент асессиаҿы изхәаԥшуаз, аха аханатә ҳалагар сҭахуп, шәгәанала изцәырҵуеи аԥсҭазаараҿы абарҭ аиҭакрақәа рымҩаԥгара азҵаатәы? Иаҭахума аԥсҭазаара, иҳаҵанаҳәома, ицәырыргозар, иҳаҵанаҳәозар акәхап. Виачеслав Михаил-иԥа, шәгәы ишԥаанаго? Ну, ҳарҭ ҳҳәынҭқарра макьана иҷкәыноуп. Азакәанқәа иҳадаҳкылаз макьана цқьа иԥышәаӡам. Убри аҟынтә аԥсҭазаара иаҳнарбоит аԥсахрақәа шаҭаху. Уи аӡбахә ала ацәажәарақәа цеижьҭеи акрааҵуан. Алхрақәа ааигәахацыԥхьаӡа уи ауп ҳазлацәажәо, аха ҳлеидтәаланы аԥсахрақәа ҳзаламгылацт. Ганкахьала алхратә азакәанқәа иҳамоу иахьатәи аамҭа иацныҟәон. Уи иазгәарҭахьеит анаԥшцәа иаахьазгьы, международный стандарт ирымҳәои, иақәшәо иҟоуп. Уи адагьы ҳарҭ алагалақәа иаҟаҳҵаз, џьара-џьара аҳәынҭқаррақәа, Урыстәылагьы налаҵаны, ҳара иалаҳгалаз аԥсахрақәа дара рышҟа иалыргалт. Убри аҟынтә зны-зынла ацәажәарақәа иҟоу, ҳарҭ азакәанқәа зегьы хаҳҩаалоит, егьа ҳәа ирҳәо иашаӡам. Иашоу акоуп, азакәан ыҟазар, узҿыԥшыша ыҟазар, ухы иархәа. Уара ухатәы ԥуҵәаргьы ауеит азакәан, уара уҳәынҭқарра. Аҭыԥантәи аҭагылазаашьа инақәыршәаны алагалақәа уаҟаҵа. Ус иҟаҵоуп ҳа ҳҿгьы. Аха урҭ азакәанқәа ҳадаҳкылеижьҭеи акрааҵуан. Алхрақәа абри апроцедура рымҳәои, убри аганахьала иҟаҵоу рацәаӡоуп. Ииашаны иҟаларатәы алхрақәа, сеидроума, аилагарақәа, аҭаԥсарақәа рҿы еиҳаракгьы. Аилагара ҟамларатәы, аҭаԥсараан ахылаԥшцәа, егьи инамцхәнагьы иҟаҳҵеит. Анапышәра. Убри адамыӷ анҵара иақәшаҳаҭым рацәоуп, зегьы амҳәыр аадырхәоит, акомиссиа иалоу рнапы анырҵоит, урҭ анаԥшцәа ишырбо иҟарҵоит, анаԥшцәа адырра рымазар, иазыҟаҵазар, амц узҳәаӡом. Аха уи азмырхакәа адамыӷагьы ҟаҳҵо ҳалагеит, сгәаныла уи хәыҷык ҳланарҟәуеит. Уи аханырҵо, апаспорт ахаам аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, егьи уа ирдырратәы уи иҟарҵалоит, аха иҟаҳҵан, ԥышәан, наҟ-наҟ иҟамлар иаҳа еиӷьасшьоит, уи ажәлар ишаҭаху иҟарҵап, аха. Егьыс аиҭакрақәа. Аиҭакрақәа апроцедура азы ирацәаӡаны иалагылоуп. Уажәы аиҭакрақәа иаҳа инарҭбааны иалацәажәеит асистема аԥсахра. Шьоукы ргәы иаанагоит, асистема, абри еилаԥсоу асистема иҟами, убри ашҟа аиасразы ахыԥхьаӡара иаццатәуп ҳәа. Ахыԥхьаӡара иаӡбуа иаҳа ирацәахоит. Сгәаныла уи ихадароу мзызӡам. Уажә иҟоу ахыԥхьаӡара шыҟоугьы уи ҟауҵар ҟалоит иуҭахызар. Ҳа ҳзы уи ҳаԥхьа иҟаҳҵаргьы ԥышәоуп. Аамҭа иаҳнарбар ҟалоит зынӡаск ари апартиатә сиақәа рыла алхрақәа ҟаҳҵарацы. Аха иалҵуа ҳбап макьана. Убри аҟынтә аконституциа халарымгалозар, са сахьахәаԥшуа, ибзиоушәа збоит. Иахьатәи ала. Аиеи, избан? Аконституциа ԥсахны 45 ҳәа иҟауҵар, иара иаҟаҳҵо аԥышәа иаҳнарбар ҟалоит ишамуа, ма ҽакала ишаҟаҵатәу. Усҟан еиҭах аконституциа ԥсахтәуп азы, ус иҟазаатәуп. Аконституциа есқьынагьы алхрақәа ҟаҳҵап, уажәы еилаԥсоу алхрақәа рышҟа ҳаиасып, аԥышәа иаҳнарбо ала, зынӡаск ҳаиасыр ҟалоит уахь, мамзаргьы аамҭакала наҟ инаскьаҳгаргьы ҟалоит. Уи, Нас ус ихәыцуа ыҟоуп, ауаа алагалақәа аҭахуп, аха уажәтәи иааиуа алхрақәа рҿы ҳҽаанаҳкылап. Уажә ҳшыҟоу ҳцап. Ибзианы ҳҽазыҟаҳҵап, наҟ-наҟтәи алхрақәа уажә иааиуа акәымкәан, уи ашьҭахь иааираны иҟоу ашҟа уахь ҳхы аархап. Сахахәаԥшуа, уигьы харацәоуп. Уигьы харацәоуп. Иаамҭоуп абыржәы. Ҳара ҳалаҽхәоит, алхрақәа ианаамҭоу имҩаԥаҳгоит, аконституциа ишаҳәо ала, ҳахаԥаӡом, ус ҳшааиуа ҳцалозар, ҳахьӡ иҵегь ишьҭнахуан. Абыржәы аҭыԥантәи алхрақәа еиҳгеит. Уи амзызқәа ыҟан изеиҳгаз, егьыҟан. Уигьы са уамак исгәаԥхаӡом. Ианаамҭоу Ианаамҭоу иҟалароуп, иаҳа еиӷьуп. Уажәы азҵаарақәа ыҟоуп, зегьы ирзеиԥшу аҽны алхрақәа ҟалап ҳәа. Ус иҟоуп уажәгьы. Аха ишоуп, апарламент ашҟа алхрақәа уи аамҭак амоуп, аҭыԥантәи алхрақәа даҽа аамҭак рымоуп. Еилаҳԥсар иашамзар ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иузыҟаҵаӡом ус, избан акәзар, уажәы азакәан излаҳәо ала, аҭыԥантәи алхрақәа иалырхуа адепутатцәа ԥшьышықәса роуп ихынӡаҟоу. Апарламент хәышықәса ыҟоуп. Уа еиқәшәаӡом. Аха апрезидент иоума, мамзаргьы апарламент аума алхрақәа цәырызго, урҭ ҽнакла иҟалоит, араионқәа зегьы рҿы ҽнакала. Еилаԥсаны апарламент алалара зысҭахым сара. Абри ихадоу алхратә ҭыԥ ҳәа иҟами? Аокруг ҳәа ҳазышьҭоу. Уи апарламент аҿы алхрақәа аныҟоу, уи хазуп. Аҭыԥаҿы алхрақәа, уи хазуп. Нас аҭыԥантәи алхрақәа мҩаԥызго аҭыԥантәи иҟоу алхратә комиссиоуп. Апарламент ашҟа азҵаарақәа, алхрақәа иҟазҵо ацентртә алхратә комиссиоуп. Уи хәыҷык иаҳцәеилагар ҳәа сшәон. Виачеслав Михаил-иԥа, иҟалома ацәажәара далаҳгалар Сергеи Макар-иԥа? Иара диуриступ, алхрақәа напхгара риҭахьеит, шәаргьы уи аганахьала аус шәухьеит. Сергеи Макар-иԥа, угәы ишԥаанаго уара, ҳара иҳамоу абри еилаԥсоу асистемахь аиасра убри даараӡа аԥсҭазаара иҳаҵанаҳәома? Избан, изцәырҵуеи? Нас ҳалацәажәар сҭахуп иахьа иҳамоу абзиарақәас иамоу атәгьы. Уажәы абри сызҵаарақәа зцәырҵи гәанала. Бзиа ателехәаԥшыҩцәа. Аҳәынҭқарра, иарбанзаалак аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ицоит. Виачеслав Михайлович ишиҳәаз еиԥш, ҳҳәынҭқарра макьана иаҿоуп. Азакәанқәа иааҳадаҳкыло излауа ала иахьатәи амш иацныҟәо ҳцоит ҳәа ҳаҿуп, аха ԥхьаҟагьы ҳазхәыцроуп. Уаҵәы ҳзакәанқәа аус ируо иабанӡабзиахо ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар иқәынхо рзыҳәангьы. Иахьатәи асистема, алхратә система иҳамоу, шьоукы иргәаԥхоит, шьоукы иргәаԥхаӡом. Иамаз алшарақәа нҵәахьеит ҳарҳәоит. Убри азыҳәан, иауазар, еилаԥсоу асистема ашҟа ҳаиасып. Избан акәзар, еилаԥсоу асистема иаҳа, ишырҳәо еиԥш, иӷәӷәоу аҭыԥқәагьы амоуп, аха иара апроблемақәагьы зҵоугьы моментқәагьы амоуп. Аха убасгьы уҳәаргьы ҟалоит, ари амажоритартә система. Уигьы џьара-џьара абзиарақәа амоуп, аха апроблемақәагьы хаҵоу ыҟоуп. Системак ала уаанхар абыржәы иабанӡабзиахо ҳәа иазхәыцуеит рызегьы аҳәынҭқаррақәа. Иаҳҳәап, аҳәаанырцә ҳәынҭқаррақәа. Ишаҳдыруа еиԥш, Урыстәыла дуӡӡа аҳәынҭқарра 1933 шықәсанӡа амажоритартә системала аус руан. Нас уи ргәамԥхазт, апартиатә система ашҟа ииасит, пропорционалтә система ашҟа. Аха иаҳдыруеит, егьа шықәсазы аан, шықәсык ашьҭахь, сентиабр мзазы аан, алхрақәа иҟало еиҭа еилаԥсаны иҟарҵоит. Еилаԥсоу асистема. Европагьы убасҵәҟьа амҩа иануп, иахәаԥшуеит иаҳа еиӷьу, иаҳа ицәоу асистема, аха рызегьы агәра ргоит апартиатә системала, саргьы убас сгәы иаанагоит, апартиатә система амацара иҟауҵозар, Алхыҩ азин имаӡам ауаҩԥсы иалхра. Иалихуа апартиоуп. Убри иабанӡаиашоу, иабадемократиоу? Иҳамҳәои, ҳҳәынҭқаррақәа зинтә ҳәынҭқарроуп, демократиатә ҳәынҭқарроуп. Убри апроблемақәа убас избоит. Иаҳҳәап, азакәан аҿы, уажә ҳара Аконституциаҿы аиҭакра ҟамҵаӡакәан, 35-ҩык адепутатцәа шҳамоу иныжьны, еилаԥсоу асистемахь ҳаиасыр иаҳа ҳарманшәалома, шәгәы ишԥаанаго? Ну, уажә ишыҟоу ала, иахьа игәарҭоз азҵаара, Ахыԥхьаӡара мцаӡеит. Уажәы ҽазны уи азҵаара ақәыргылазы шықәсык иреиҵамкәа аамҭа аҭахуп. Ашьҭахьоуп, ааи. Шықәсык иреиҵны уахәаԥшуа уалагар, алхрақәа раамҭагьы ааиуеит, ҳахьӡаӡом. Ҳахьӡаӡом. Мамзаргьы ишыҟоу иааныжьтәуп, мамзаргьы уажәы ишыҟоу еилаԥсоу асистема шаҟа ҳаиасра ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы иаҳҳәап, Москва, Москва дуӡӡа 12 миллион уаажәлар ахьынхо, 55-ҩык роуп, 55 депутат ыҟоуп. Хыԥхьаӡара маҷӡам. Даҽа ганкахьала 55 закәи? 65 ҟаҳҵап. Аха улафахәы зауа, апрофессионал ганахьала аус зуа, урҭ рмаҷӡа ҟалоит 25 рҟынӡа илагазар. Уи ауаажәлар, уажәы адепутат анаукатә даҿымзар, арҵаҩратә ус даҿымзар, адепутатс азин имаӡам, азин адепутат имаӡам ҽаџьара аусура. Уи қьаадуп. Ақьаад аҿоуп ус иахьану. Ну, ус иаҟаӡам, мамоу, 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 ус иаҟаӡам. Уи абизнес иаҿу хәыҷык рбизнес наскьагашәа ҟарҵеит. Инахазшәа ҟарҵеит, аԥарда ақәдыршәызшәа ҟарҵеит, аха уи зегьы законла иааиуеит. Уи система уажә Урыстәыла иццакцәан, пропорционалтә система, апартиатә система ашҟа ииасын, уажәы аԥышәа иднарбеит, уи шҽеим, еилаԥсоу ҟарҵоит. Ҳара, са сахьахәаԥшуа, вообще адунеиаҿ иԥхьаӡоуп мажоритартә система ҳәа иҟоу, алхҩы иалихуа дидыруа, дусҭа идыруа, абжьы иҭо. Ихьӡгьы идыруеит, уи иаҳа идемократиатәуп. Аха апартиатә система азҳарацы, апартиақәа рыхьӡ ашьҭыхразы, ацхыраара роурацы, хымԥада, аполитикатә ԥсҭазаара иалагылатәуп. Иахьа апартиақәа рацәакгьы ҳамаӡам. Хәба-фба ҳзануп, аха апартиақәа русура анаҳбо, алхрақәа анааигәахо. Апартиа ацхыраара рҭахуп. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа апартиа абиуџьет ирбаны аԥара анрырҭо. Иахьырзыршәуа, иашоуп. Ҳаӡә даҽа мҩакала ҳцеит. Апартиа аганахьала алхыҩцәа хәҩык реиҳаны иалырхыр, урҭ хәҩык ироуаз ахыԥхьаӡара алхыҩцәа рыцыԥхьаӡа 20 мааҭ иԥхьаӡаны, убри есышықәса абиуџьет ирбаны апартиа ииуан. Имаҷзар, иацҳҵап. 20 мааҭ маҷзар, 40 ҟаҳҵап, 60 ҟаҳҵап, сеидроума. Иԥхьаӡазар ҟалоит, уи ала ишьҭаҳхуеит апартиа авторитет. Уи ус аӡәы игәы иаанамгааит, абарҭ апартиақәа иҳамоу зегьы ҭыԥ цыԥхьаӡа ауаа рымоуп ҳәа. Аԥышәа иаҳнарбеит уажәтәи азакәан ишану ала, 35 рҟынтәи 12 ҭыԥ ауп апартиа азин ахьамоу. Ақәыргылара, апарламент ахь. Ақәыргылара, 12. Убарҭ 12-гьы зегьы ирзыҟамҵаӡеит. Ус анакәха, Сергеи Макар-иԥа, ҳпартиатә система макьана алхыҩ иаҳасаб ала уажәшьҭа ишәҳәои? Иара убри ашәҟәы иану ҳпартиақәа зегьы, зны-зынла алаф ҳҳәоит, апартиа аӡәаӡәа нас аиҳабацәа амоуп, нас ауацәа, аҭынхацәа, нас зынӡа апартиа аидеиа агәра зго уигьы гәыԥк ауп, бас иааидкыланы ҳалшома иаҳҳәар? Иахьатәи ҳҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьаҿы убас иуҳәар ҟалоит. Аха абри апроект зыҩыз, изыҩуа, гәҭакыс ирымоу, сгәы иаанагоит, абри апартиа ахаҿы аԥсахра. аҩнуҵҟа аиҭакра азыҳәан, апрестиж. Апрестиж ашьҭыхра азыҳәан абри иеилаԥсоу асистема ашҟа аиасра ргәы иҭоуп. Аха абри шәызҵаара иҟаз 35-ҩык иазхоу имаҷу ҳәа. Иаҳҳәап, Урыстәылан, ижәдыруеит, аҳәынҭқарратә думаҿы 450-ҩык ыҟоуп адепутатцәа иахьа. Егьи ашықәс азыҳәан, 16 шықәса рзыҳәан иаанхоит 450-ҩык. Аха абри иршоит ҩ-хәҭакны. 225-ҩык мандат ала ицо, хаз-хазы иқәгылоу, хаз-хазы иқәгылоу, 225 апартиа иарҭо. Хыԥхьаӡара рыԥсахӡом. Ахыԥхьаӡара шыҟоу инрыжьуеит. Ишыҟоу иаанхоит, аха ахаҭабзиара иаҳа еиӷьхоит ҳәа ргәы иаанаганы абри асистема рыԥсахуеит, еилаԥсоу асистема ашҟа ииасуеит. Издыруада, ҳа ҳҿгьы убри асистема ашҟа ҳаниасуа, ишысҳәаз еиԥш, апартиақәа иаҳа аус руа, Виачеслав Михайлович ишиҳәаз еиԥш, алхра нынҵәалак ашьҭахь апартиа, иарбан партиоу, даргьы рхашҭуа, ҳарҭгьы ҳхашҭуа, алхрақәа ааигәахо ианалаго, еиҭа аусура иалаго акәымкәа, есымша аус руа. Иара апартиақәа иҟоу иахьа ирымазароуп апрограмма. Уахәаԥшуазар, партиа цыԥхьаӡа убри апрограмма аҿы ахаҿы амазароуп. Рызегьы неибеиԥшны, рпрограммақәа еиԥшны, аха рыхьӡқәа хазны, рыхьӡқәа хазны, иабанӡаиашоу? Еилкаауп ҳазегьы ҳазхәыцуа, апартиа иалоу, иаламу, ақыҭаҿы дынхома, ақалақь аҿы дынхома, ҳазегьы ҳазхәыцуа акоуп. Ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшуаҵәҟьеи, ҳхәыҷқәа иазҳауа рынҵышьа-рынхашьа шырҳәоз. Убри азыҳәан апрограмма уахәаԥшуазар, иану акы акәхоит. Аха уи ала ҳа иаҳзыҳәаӡом абри апартиа еиӷьу еицәоу, агьи еиӷьу. Апрограммаҿы иҟазароуп ахаҿы. Апартиақәа абра аус зҵаарак сымоуп сара. Сгәаныла. Мамоу, зҵаара нас, шәалацәажәа шәҭаху. Салацәажәаӡом. Сгәаныла, абри ахыԥхьаӡара атәы цәырызгаз, уи баша-машагьы ҟамлаӡеит. Избан, шәгәанала? Сгәанала. Уажәы иаҳҳәап, ихадоу аҭыԥ ҳәа иҟами, ихадоу аҭыԥ аҿы депутатк далырхуан. Уи хԥа-ԥшьба хә-қыҭак еиднакылуан. Ҭыԥ хадак рымоуп, аиеи. Уажәы абри ахыԥхьаӡара шыҟоу иаанхар, абжа ҳәа, пропорционалтә системала ицозар, абжаҩык егьи ишыҟаз иалаҳхуазар, аҭыԥ хадақәа ҩынтә еиҵхон. Уи иаанаго, ԥшьба-хәба қыҭа ахьааз, ааба қыҭак рҽаладырхәуан аӡә иалхраҿы. Аиеи, ҭыԥ. Уа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уала ҭынхала абжьы нырҭиуа ыҟоуп, жәлала абжьы нырҭиуа ыҟоуп, егьи, урҭқәа зегьы, хымԥада, егьаанхон. Ауадаҩрақәа зцәырҵуеит уи. Убри аҟынтә 45 ҟарҵар, иаҳҳәап, 25 мажоритартә системала ицо, 20 апартиа системала ицо, убри азҵаара хәыҷык иарманшәалон. Уи иашоуп. Убри азы иҟарҵазар акәхап ус ихәыцуаз. Амала уажәы ианырҳәо, ари апропорционалтә системеи мажоритартә системеи иҟаз агхақәа, акы иамоу ҽакы иханарҭәаауеит, егьа ҳәа ирҳәо, сақәшаҳаҭуп. Аха ахыԥхьаӡара аӡбахә анырҳәо, хәыҷык, ишԥасҳәари, ишьақәзырӷәӷәо рызцәырымгаӡеит. Убри ҳара ҳҳәынҭқарра аматериалтә ганахьала ауадаҩрақәа зцәырнагома, уи 40 Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, ииааиз апартиа аиҳабыра ашҟа инеиуан. Аҭыԥқәа. Ҳа ҳҿы ус иҟаӡам. Ҳа ҳҿы уи азакәан апрезидент иалхы баша рхыԥхьаӡара азҳауеит акәымзар, аҭыԥқәа ршараан рхала дырхәӡом. Абжьы ҭираан егьи уи хымԥада. Уи асистема аанхароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избан акәзар, апрезидент имчра шыҟоу иӷәӷәаны иаанхар сҭахуп сара. Амала имчрақәа ахылаԥшра иоуроуп, апарламент азинқәа арҭбаара ҟалоит, аха апрезидент изинқәа шимоу имазар сҭахуп сара. Дыӷәӷәазар сҭахуп. Иахьа азҵаара иахәаԥшуан иахьа асессиаҿы абри аҭыԥантәи анапхгаҩцәа, араион ахадацәа ралхра шԥаҟоу ҳәа. Уи президент иусуп иахьа Конституциала. Ус иаанхар сҭахуп сара. Аха уажәы ишану апрезидент аҭыԥантәи адепутатцәа рҟынтәи аӡәы сшьақәирӷәӷәоит. Сгәаныла, хәыҷык апрезидент ииҭаху, акоманда еиҿеикаауа хәыҷык дарманшәалаӡом. Са сгәаныла, апрезидент азин имазароуп, иара игәаанагарала изылшап ҳәа ииԥхьаӡо ауаҩы ихьӡ ҳәара, аха аҭыԥантәи адепутатцәа дразҵааны, иақәшаҳаҭны иҟаиҵозар, убас иаҳа еиӷьасшьоит. Абри алхыҩцәагьы дырцәыӡуеит убри аамҭа азыҳәан, аҭыԥантәи адепутат далрымхуеи, нас уи араион ахадас дҟало. Уи адепутат аанижьуазшәа егьаҟа уи хәмарроуп. Данықәгылогь зегьы ирдыруеит, иара дахьцауа. Нас дышиашоу хадас дцар, уи аҭыԥгьы алхыҩцәа ирзынхоит. Ус акәӡами, Ус иаҳа иашоуп. Иашоуп. Шьоукы, зегьы саҭамзаат, шьоукы абри аҭыԥантәи анапхгаҩцәа бжьыҭирала иалхтәуп ҳәа зҳәо ыҟоуп. Араионқәа рхадацәа. Сгәаныла, уи ашәарҭара ацуп ирацәаны. Ҳара ҳалхрақәа шеиҿаҳкаауала. Уи адагьы ҭагылазаашьа шыҟоу уажә абри апартиа система ашҟа аиасра шьоукы-шьоукы ус ргәы иаанагоит, абри еиҳараҩык аконституциатә зҵаарақәа рыӡбаратәы аԥсуаа алоуп уа. Убри зыҟамлар ҳәа иацәшәогьы ыҟоуп. Са сацәшәаӡом. Ус иҟаӡам. Ҳара национал, милаҭла, милаҭ принципла апартиақәагьы еиҿкааӡам. Ус иҟалаӡом, аха наҟ-наҟ иацәшәогьы ауаа ыҟоуп. Са ус сацәшәаӡом, аха шәахәаԥш, иаҳҳәап, уажә Гал араион. Алхрақәа ҟаҳҵозар ишԥаҟаҳҵо? Иара Гагроума, ҽаџьароума, иаҭахӡам. Иаҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә уи шыҟоу иааныжьны, апрезидент имчрақәа ишыҟоу иааныжьны, аха аҭыԥантәи ауаа дразҵаар ҟалоит. Мамзаргьы дара хҩык ртәы ықәдыргылап, иара ииҭаху аӡә далхны дҟаиҵозар. Иаҳа иманшәалоуп. Аха иара убри апроект аҿы, нас, ишану са сшаԥхьаз ала, аҳәынҭқарра ахада зегь акоуп дразҵаар, дара адепутатцәа ргәаанагара, адепутатцәа ргәаанагара дазҵаар, нас. Ибзиами. Сергеи Макар-иԥа акы иҳәар иҭахын. Ну, да, ҳалацәажәозар араионқәа рхадацәа, абри асистема хадас иамоу апрезидент иоуп. Араион ахадаҩцәа аус ицыруп. Азин имазар апрезидент, иаҳҳәап, аминистрцәа ралхра, аминистрцәа русура аԥыхра, азин зимами абри асистемаҿы, иаҳҳәап, араион ахада аусураҿы днаигаратәы. Дадҿаҳәалоуп иахьа, депутатхароуп. Хымԥада, депутатхароуп. Нас араион аизара ихьӡ анырҳәалак ашьҭахь, аус ииҭоит, аусура далагоит, аха иузеилымкаауа иҟалоит, депутату, депутатым ушьҭа. Иара истатус зеиԥш. Иааникылоит аха. Зны-зынла убас иҟалоит, ԥыҭрак аамҭа анцалак ашьҭахь араион ахадара днамырхо, адепутатра аанижьӡом. Иҟаиҵои апрезидент? Иҟарҵои аизара алахәылаҩцәа? Ишԥанарышьҭуеи еиҭа, иаҳҳәап, аӡәы ихьӡ рҳәома, хҩык рыхьӡ рҳәома акандидатцәа? Уи проблемахоит. Иаҳа иманшәалахоит иахьа абри апарламент аҿы инаргаз апроект ала апрезидент иара ииҭаху уаҩԥсы дахаиргыло? Дахаиргыло, аха дразҵаауа аизара, араион аизара, ақалақь аизара дразҵаауа. Вертикаль власти ҳәа иҟами? Вертикаль апрезидент игәра ганы ажәлар абжьы анирҭа, иара азин имазароуп, иара игәы шаанаго ала аусқәа реиҿкаара. Илымшоз ажәлар рбап, илшо, илымшо. Аха азин имазароуп. Убри аҟынтә вертикаль власти аԥсахра аҭахӡам, иҟазаап иӷәӷәаны. Сысасцәа, шәхаҵкы, шәаргьы алхыҩцәа шәреиуоуп, ажәлар. Мап, мап, сара акоррупциа ада зегь сгәаԥхоит. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи алхҩы, иара ҳара иҳамоу азакәан алагьы, есқьынагьы имоуп, ирымҳәо, ашанс рҳәоит, уи иԥсышәаӡам иара, аха алшара имоуп иара, еиӷьу еицәоу аҩдыраара, аха изыҟалои абас аԥсҭазаараҿ абри алхҩы ихы изаимырхәои убри алшара имоу? Абри аиқәаҵәеи ашкәакәеи аҩдыраараҿы иаҳа ахатәы интересқәа, акорпоративтә интересқәа рахь данаго ыҟоуп алхҩы. Ииашоума? Еиҳарак усоуп ишыҟоу. Изыҟалои убас? Еиӷьу ҳҭахӡами ҳара апарламент ахь инеир, мамзаргьы аҭыԥантәи алхрақәа рахь? Уи теориала уаназхәыцуа, уанахәаԥшуа, усоуп ишыҟоу. Еиӷьу даҳҭахуп, аҵара имазар ҳҭахуп, аԥышәа имазар ҳҭахуп, зегьыла. Алхраҿ ҳаннеилак, ани диашьоуп, ани дианшьоуп, ани диаҳәшьаԥоуп, азҵаарақәа рацәаӡа ицәырҵуеит. Ари акоррупциа ҳаҟәыҵп. Акоррупциа бызҿу, уаагьы ижәытә системаҿгьы иҟалар ҟалон, уажәгьы иҟалар ҟалоит. Уи ҽа мҩак амоуп уи аҿагылара. Убри аҟынтә, сгәаныла, ну, уажәы шьоукы ргәы иаанагоит апартиа система ашҟа ҳаиасыр, иаҳа аԥышәа змоу, иаҳа аҵара змоу, иаҳа ианаало, иаҳа ралхра иаҳа иманшәалоуп ҳәа азырԥхьаӡоит шьоукы. Нас иҟоуп зҵаарақәакгьы, ари амилаҭ, аԥсуаа ҳхала ҳааӡам. Егьырҭ амилаҭқәа уажәы апарламент аҿы аерманцәа рыда егьырҭ амилаҭцәа алаӡам. Уи апартиа иалшоит. Апартиа иаҳа иалшошәа ргәы иабоит шьоукы. Анкьа иҟаҳҵалон, иҟан, аха уи џьентльмен ҳасабла аҟами ҳаицәажәан ҳаҟан, абри абарҭ ирымазааит, абра ҳамнеибагьы, уажәы азҵаарақәа ақәԥара анаҟала, уигьы ирхашҭын ауаа алхра алхроуп. Ну, ауаҩы азин имоуп ақәгылара, нас. Ну, шьоукы ус рҳәоит, аквота ҳәа иҟами, аквота ҟаҵазарц. Са сақәшаҳаҭӡам уи. Избан аквота ҟауҵар хԥа, избан хԥа? Хәба закәымзи? Азҵаарақәа цәырҵуан. Убри аҟынтә, џьентльмен ҳасабла ҳаицәажәаны, иара аокругқәа, аҭыԥ хадақәа убас изшаны иҟоуп. Убри азы абарҭ азҵаарақәа уӡбаратәы. Иаҳа аерманцәа, еицәажәарыла, аерманцәа еиҳарак иахьынхо уа рҭыԥ ыҟоуп. Аурысқәа еиланханы, ирацәаны, џьарак иахьынхо аҭыԥқәа ҳацәмаҷуп. Аха иалаԥсап аԥсуаа анара. Ҳхыԥхьаӡарагьы уиаҟара ирацәаӡам. Ҳара уеизгьы-уеизгьы ҳахьеиланхо ҳәагьы усгьы, нас, ақыҭақәа рҿоуп, аха Ну, уигьы, усҟан уигьы азгәаҭоуп. Акандидатгьы ишансқәа Уигьы абыржәы иҟоу асистемаҿы уигьы азгәаҭоуп. Уигьы азгәаҭоуп. Аха уигьы анигьы рызегь бзиоуп, ауаҩы ихдырра ҳаракны иныҟәо, иара апартиақәа инеиуагьы, аҳәынҭқарра ус иаҳа иазхәыцыр, рпартиа азҵаарақәамкәа иазхәыцуазар, иаҳа еиӷьуп. Сергеи Макар-иԥа, абри Виачеслав Михаил-иԥа дызлацәажәоз абри алхҩы зны-зынла игьама аилкаара иаҳа хшыҩ-хьшәашәала уиаҟара абри акорпоративтә знеишьала акәымкәа иахәаԥшуа ауаа ирбоит, нас, алхрақәа рылҵшәақәа рыла иреиӷьу адәы данавахо ҟалоит. Ҳара иҳамоу асистема абри еилаԥсоу ахь ҳаиасыр, уи иаҳахәозма, мамзаргьы иҳамоугьы алхҩы инаҭома, иара иашаҵәҟьаны иҭахызар, еиӷьу алхра? Изыҟалои абас аԥсҭазаараҿ? Ну, Виачеслав Михайлович ишиҳәаз еиԥш, ара ҳаԥсҭазаароуп. Акгьы узҳәом, иҟоуп ауаҭахырала инарго. Иаҳҳәоит, ари дыбзиоуп, ари аҵара имоуп, ари уаҩралагьы, хшыҩлагьы убри дазыҟаҵоуп, убра дымнеир ҟалашьа амаӡам. Аха зны-зынла иаҳбалоит ҳара. Ҳара даҳтәуп анырҳәогьы ыҟоуп. Аиеи, аха убас иҟалалоит зны-зынла, убри аган давахоит, иаҳа иԥсыҽу акандидат днеиуеит. Иара ҳа ҳҿакәӡам. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳҳәап, хыԥхьаӡарала ҳа ҳаҵкьыс еиҳауп Приднестровиа. Уа 500 нызқь раҟара еиҳауп иқәынхо. Аха абжьыҭира азин змоу 400 нызқь иреиҳауп. Убарҭ ирымоуп 53-ҩык адепутатцәа. Даргьы ирымоу асистема мажоритартә системоуп. Кыр иазхәыцуеит абыржәы, ааигәа сахәаԥшуан сара, гәаанагара рымоуп даргьы абри асистема аԥсахра, аха еилаԥсоу асистема ашҟа ииасыр рҭахӡам, апартиатә система ашҟа ииасыр рҭахуп. Ргәы иаанаго, аиеи. Уажәы Урыстәыланы ишыҟоу еиԥш, егьа шықәсанӡа, аиеи. Ишыҟаз. Ишыҟаз, аиеи. Иахьа усоуп ишыҟоу, макьана апартиатә системала иҟоуп. 16 шықәса инаркны еилаԥсоу асистема, аха Приднестровиа убрахь ииасыр рҭахуп. Хыԥхьаӡарала иугозар, абри 43-ҩык адепутатцәа иҟоу, 430 нызқь, 30 нызқь алхыҩцәа ыҟоуп. Значит, аокруг аҿы, аҭыԥ аҿы 10 нызқьҩык алхыҩцәа ыҟоуп. Иалырхуа аӡә иоуп адепутат. Ҳа ҳҿы иуԥхьаӡозар, Виачлав Михайловичгьы идыруеит, 4 нызқьҩык раҟара депутатк далырхуеит. Ну, иаҳа идуу, 1500-гьы дахалырхуа. Уи еиҟараны иуԥхьаӡозар, абри азеиԥш ҳаԥхьаӡара иҟоу, ну, официалла ирҳәеит, 146 нызқь раҟара алхыҩцәа ыҟоуп ҳәа. Убри уԥхьаӡозар, бжьаратәла иҟалоит 4 нызқьҩык раҟара. Приднестровиа 10 нызқьҩык. Аӡә далырхуеит. Урыстәылан уажәы уахәаԥшуазар, депутатк дахалырхуа, 500 нызқьҩык раҟара рыбжьы рырҭоит депутатк изы. Еилыскааит, шәгәы ишԥаанаго, иахьа Жәлар Реизара аилатәараҿы абри аконституциатә еиҭакраз, абри ахыԥхьаӡараз иҟаз адепутатцәа задымгылеи? Абри макьана шәа шәгәанала, шәа шәгәы ишԥаанаго? Абри, нас, азҵаара иуадаҩу зҵаароуп. Ибзиоуп ҳәа згәы иаанаго ыҟоуп, макьана ҳазыҟаҵам ҳәа згәы иаанаго ыҟоуп. Уи аӡәы, уажәы иаҳҳәап, апрезидент иааишьҭын, апрезидент иааишьҭын еиҿагылоу дагьа. Мап, мап, ус исыԥхьаӡаӡом сара. Ус исыԥхьаӡаӡом. Аха уи зегьы ақәшаҳаҭымхаӡеит. Ус анакәха, адепутатцәа реиҳараҩык иахьа макьана еилаԥсоу асистема. Уи азҵаара ықәгылаӡамызт. Иахьа азҵаарас иқәгылаз ахыԥхьаӡароуп, нас ахыԥхьаӡара ҳара ҳнанагон. Азҵаара цәырызгоз, ус рҳәеит, абри еилаԥсоу асистема шаҟа ҳаиасрацы абас иҟаҵатәуп ҳәа. Уи азҵаара ус иуадаҩӡам ҳәа сгәы иаанагоит, уажәы ишыҟоу иҟауҵар ҟалоит. Ааи. Ус анакәха, ахыԥхьаӡара иақәшаҳаҭӡам. Макьана ахыԥхьаӡара иақәшаҳаҭӡам. Аха зегь акоуп. Наҟ-наҟ даҽакала иҟалон. Ну, уажәы абри Сергеи Марк дызлацәажәоз, убас ишоуп аҭыԥантәи алхратә ҭыԥқәа. 10 нызқь ахоуп, 8 нызқь, Тҟәарчал иаҳҳәап, 1500, 1800 ахоуп, уи иашаӡам. Аха усҟан ианаҟаҳҵоз уи даҽа аамҭак ыҟан, араионцәа рхаҭарнакцәа апарламент иааир сҭахын, уи сысхаан ауп ианаҟаҳҵоз. Иаҳҳәап, Тҟәарчал хҭыԥк рыман, Гал ҭыԥк рыман, Гәдоуҭа фҭыԥк, Очамчыра хәбак, уи зегь зыҟаҵаз абарҭ араион рхаҭарнакцәа зегьы апарламент инеир ҳҭахын. Уажә хыԥхьаӡара уалагар, Тҟәарчал алхыҩцәа иҟоу заҟаҩык, 14 нызқь ыҟоуп. Ус акәзар, 14 аҟамзаргьы ҟалоит. 14 нызқь, 12 нызқь ыҟоуп. Уажәы Аҟәа, иаҳа ирацәаҩуп, ус. Аҟәа зегь ҳазрымҭеит. Уажәы ари даҽа системаҿы ҳанеиз, уа иҟауҵар ҟалоит, ахыԥхьаӡара, иаҳҳәап, 5000 раҟара ҟалар, имаҷзар ҟалоит, иаҳа 10 процентк иреиҳамзароуп. Ус ҟауҵар, хәыҷык ауадаҩрақәа зцәырҵуан. Иҟалома, Сергеи Макар-иԥа аиурист иҳасабала азҵаара исҭоит, 2015 шықәса инаркны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан аусура иалагеит. Абри адепутатцәа рзыҳәан азакәан иҳанаҳәои? Азакәан аусура иаламгеи, еиларгоит, егьиуеит, ҳдыруеит, аха алхра ҿыцқәа ҟалоит. Иқәгылоу аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазар акәӡами? Ну, ҳзакәан ишаҳәо ала, ари ашықәс ианвар инаркны, рызегьы аҳәынҭқарра амаҵ зызуа абызшәа рдыруазар. Аха ишаҳдыруа еиԥш, аиҳабацәа. Аха ишаҳдыруа еиԥш, иалацәажәеит знык акәым, ҩынтә акәым, иара ателехәаԥшраҿгьы астолгьежьқәа мҩаԥыжәгахьеит, ҳазыҟаҵаӡамызт. Абри азакәан аус ауеит ҳанаҳҳәо аамҭазы ҳазыҟаҵаӡамызт. Иахьагьы излазбо ала, макьана раԥхьатәи ашьаҿақәа роуп иҟаҳҵо. Абрахь снаауаз сахәаԥшит сара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иарбан зинқәа ирымоу акандидатцәа. Иаҳҳәап, рхы нықәдыргыло, ма апартиа ахьӡала рхы нықәдыргыло. Рызегь ирҳәо аҳәынҭқаррақәа рҿы абри аҳәынҭқарраҿы ауаҩытәыҩса датәызароуп. Датәылауаҩзароуп. Аиеи, аҩбатәи ақәра. Џьара-џьара иҟоуп 18 шықәса, џьара иҟоуп 20 шықәса, џьара иҟоуп 25 шықәса. Уи ҵаҟатәи? Аиеи. Аҩада? Аҩадагьы уигьы дара ишырҭаху иаҳа ирыԥсахуеит. Иҟоуп аҽа критериак, иаҳҳәап, убри уҳәынҭқарраҿы уқәынхаразы. Инеиԥынкыланы, иаҳҳәап, 5 шықәса. Џьара аҳәынҭқаррақәа рҿы иарбаӡам зынӡа. Анхарҭа ценз. Аиеи, ааи, уқәынхароуп. Аха ҳа ҳҿы иахьа излаҟоу ала зынӡа имариахеит. Аԥсуа паспорт умазар, ихуҭаху унхаргьы ҟалоит, Аԥсны акәымкәа, аҽа ҳәынҭқаррак аҿы унхаргьы ҟалоит, алхра аамҭа анааиуа, адепутат алхрақәа раан уааины уқәгылар ҟалоит, ма апартиа џьара уҽалаурхәыр, уигьы уқәдыргылар. Абызшәагьы узымдыруазар ҟалоит? Абызшәагьы узымдыруазаргьы ҟалоит, иахьа излаҟоу ала. Аха иахьа ижәдыруеит, иахьанӡа. Ааи. Иахьанӡа иҟалон. Иахьанӡа. Уаҵәы иҟалаӡом. Алшара ыҟоуп иахьатәи ҳдепутатцәа абызшәа ззымдыруа, иҟоуп аԥсуаагьы абызшәа ззымдыруа, егьырҭ амилаҭқәа рыдагьы еиҭаргоит аурыс бызшәа ашҟа. Изҭаху ԥсышәалагьы дцәажәоит, аха излаҳбо ала уамакала имаҷуп. Иара апарламент адагьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа амаҵуруақәа рҿы уахнеиуа, ҳбызшәа ҳаҳаӡом. Аи, аха азакәан иазаҳауа. Убри аус ауразыҳан, ҳзакәан аус ауразыҳан, ирҳәоит, адепутатцәа ирҳәоит, алхратә кодекс ҿыц ҳадаҳкылоит ҳәа. Убра иарбатәуп. Аха зҵаарак ықәгылар ҟалоит, егьырҭ амилаҭқәа абызшәа ззымдыруа рзыҳан ашәа шәыркыр ҟалоит апарламент ахь. Убри хәыҷык азхәыцра аҭахуп. Сергеи Макар-иԥа, зегь акоуп, уажә сара салхҩуп, аҳәынҭқарраҿ снымхо, сара азакәан сымоуп, 2015 шықәса инаркны аҳәынҭқарраҿы анапхгара ҭыԥқәа рҿы иҟоу, иара убас, нас иахьа адепутатцәа роуп, исзеилкааӡом, ҳазыҟаҵаӡам, изҳадаҳкылоз нас? Ианҳадаҳкыла амаҵ ҳуроуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан процентла иаҳгозар, шаҟа еибашьуадаз, еибашьуаз рхыԥхьаӡараҿы аԥсуаа еиҳаӡамзи? Ус ҳахәаԥшуазар, нас ус анакәха, аԥсуа ҳәынҭқарра уи уеизгьы-уеизгьы ацәыԥхашьара аҭахума, еиҳараҩык, аӷьыраҩык аԥсуаа алахьынҵа рыӡбуазар? Ҳара ҳарзымҵааӡеит аибашьра ашьҭахь шәабаҟаз шәхыҵны. Аԥсныҟа имгьежьи, зҽыҵәахны иҟаз роума, егьырҭ, ара ақырҭуа режим амаҵ азызуаз роума, ацәыԥхашьара заҭахои? Шәқәшаҳаҭуп. Парламент ахь имнеиргьы. Иахьа ҳконституциаҿгьы ишырбо жәдыруа, апрезидент милаҭла даԥсыуазароуп ҳәа убас иарбоуп. Абызшәагьы идыруазароуп. Ҳаззеилымкаауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳазҭахым. Ирҳәоит, ари демократиа акәӡам, ишԥанышәҵа аԥсуа ида. Аха иахьа апарламент аҿы уигьы акритериа ҵасны иқәҳаргылар ҟалоит, аха проблемак ыҟоуп. Ииашоуп, ашколқәа рҿы егьырҭ амилаҭқәагьы аҵара зҵо ахәыҷқәа абызшәа, аԥсуа бызшәа рҵоит, аха иабанӡарҵо абри абызшәа? Уамакала исгәаԥхоит сара иахьатәи аминистр дызҿу аус, аха иҟоуп иҩызцәа, зегь зхароу ашкол акәӡам, изхароу аҩнаҭа роуп ҳәа убас изҳәақәо. Аԥсуа бызшәа рзымҵаз рхәыҷқәа, аха ҳхәыҷқәа ӷьырак атәым бызшәақәагьы уамакала ибзианы ирдыруан. Изыбзоурада убри? Ани аби роума абызшәа ззымдыруа, атәым бызшәа? Арҵаҩцәа роума ашколқәа рҿы? Арҵаҩы. Арепетиторцәа? Ну, уигьы дырҵаҩуп. Ус ҳҳәар иаҳа иашоуп, уигьы дырҵаҩуп. Уи азҵаара хара ҳагоит. Ҳагоит, аха зегьы алхрақәа раан. Ишԥаҟаҳҵо? Азакәан, алхратә закәан ианӡым абызшәа адырра. Адепутатцәа рзыҳәан. Ианӡым. Нас убриоуп са сзазҵааз. Анапхгаҩцәа рзоуп изану. Аха адепутат иранк злаҟоу ала, адепутат аминистр иҟынӡа аранг имоуп. Убри, уи ус анакәха, идыруазароуп. Уи азҵаара ыҟоуп. Уажә иаҳҳәап, алхрақәа раан рҿынӡа ҳнеир, ари азҵаара цәырҵуан. Ицәырымҵыр ауӡом. Бысҭахымзар, иаацәырызгоит. Сыбҿынԥсауа сыҟазар, ҿасӡом, еиҟәыҵызгоит убри аҟынтә. Аха уи ахцәажәара дыҟоуп. Михайлович, иахьатәи азакәан зегьы уалацәажәаргьы ҟалоит, уаламцәажәаргьы ҟалоит. Сара аиурист иаҳасабала уи ауп сызҵааз, хаҭала адепутатцәа рзыҳәан иаҳәои абызшәа азакәан аҿы, уа ҷыдала Иудыруазар иануп, иудыруазароуп ҳәа иануп. Азакәан аҿы иануп, аха абри адепутат дызусҭада, идырра акәӡами? Идыруазароуп. Ҳара ҳгәаанагарала, Виачеслав Михайловичгьы ииҳәаз, саргьы сгәаанагарала, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп. Иаҳҳәап, егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иқәынхо, иаҳҳәап, Латвиа, Литва, апарламент иалоу аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп. Ирзымдыруазар, иалырхӡом апарламент ахь. Ус анакәха, аԥсуаагьы убри, са исгәаԥхоит, урҭ иџьбароуп, аха зегь акоуп. Убри азҵаара уанӡа иқәгылахьан. Сара ус ажәалагала ҟасҵеит, аԥсуаа рзы инеиуа аԥсуа бызшәа хымԥада ирдыруазароуп ҳәа. Аха уи амилаҭқәа еилнахуан азы иҳадҳамгылаӡеит. Аамҭакала уи ма ҟаҳҵандаз, уигьы ҳзыҟамҵеит, ус иааиуан. Иара алхҩы ихаҭагьы имбо, нас, аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа, аҵара змоу ауаҩы данықәгыло, еиваҟәылозар, ани ҳара абызшәазы ҳрыцҳауп азыҳәан, бызшәа здыруа убжьы иуҭар ауеит, ииашаҵәҟьан ианеиваҟәыло. Изиумҭои? Ҳара ҳдырраҭара аефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи шьҭа 50 минуҭ ҵырцгьы егьагӡам, ишәылшозар, иааркьаҿ-ркьаҿны абарҭ азҵаарақәа алхыҩцәа есқьынагьы гәырҩас ирымоуп. Иахьатәи ҳзакәан ишаҳәо ала, ашьауӷа аус цәгьақәа ирықәшәахьоу, еиҳаракгьы ижәдыруеит урҭ рахь иаҵанакуа, ма абри ахәыҷқәа зӷьычуа роума, аԥҳәыс лцәа ԥызҽуа роума, иџьбароу ҳәа иԥхьаӡо. Убри иахьатәи ҳзакәан ишаҳәо ала, Сергеи Макар-иԥа, убри зхызгахьоу ауаҩы депутатрахь иус ихигахьазар анеира азин имоума? Иахьа азакәан иахьа ишаҳәо ала. Иахьа излаҳәо ала азин имоуп. Аха ауаҩԥсы дықәгылоит. Ауаҩԥсы иашьҭахь иалхыҩцәа гылоуп. Убарҭ рыхьӡала апарламент аҿы днеины азакәанқәа идикылоит. Азин имоу имоума, дазхәыцроуп. Хаҵаҵасла, хаҵаҵасла. Аха, ҳәарада, абри акодекс ҿыц ирыдыркылараны иҟоу убра ианҵатәуп убригьы. Ҷыдала. Ҷыдала ианҵатәуп, иаҳҳәап, ауаҩԥсы ашьауӷатә проблемақәа змаз. Уигьы еиуеиԥшымзар ауеит ашьауӷатә проблемақәа. Еилкаауп, еилкаауп, иаҳҳәап, амашьына аԥстәы икын, машәырла акихьт, уи акоуп, аха ауаҩԥсы идырны, ацәгьоура шыҟаиҵо идырны иҟаиҵазар, уи зынӡа ихазуп. Убас иҟоу ааигәара инашьҭра ҟалаӡом. Вот, Даниа ҳәынҭқаррак ыҟоуп, ижәдыруа. Убра азакәан аҿгьы иарбоуп ауаҩԥсы ацәгьоура ҟазҵаз ҳәа. Аха убас иануп, ишуҭаху амаа аауҭар ҟалоит. Уигьы зыӡбо ани апарламент ауп, апарламент амацара ауп изыӡбо азҵаара. Абри алшара имоу, имаму акандидатра ихы ақәыргылара апартиа ахьӡала, апартиа ахьӡала. Аха ҳзакәан аҿы, ҳәарада, иахьа ԥынгыла ыҟаӡам. Иахьа ԥынгыла ыҟаӡам, аха азакәан аҿы ҿыц ирыдыркыло, иаларгыло, иаҭахуп. Ҟалашьагьы амаӡам, иҟамлар убри. Иара убас анаркотикатә Уи шьоукы ыҟоуп ҳа ҳҿы адемократцәа, Папа Римский ҳәа дыҟами? Уи аҵкыс иӷәӷәоу шьоукы ыҟоуп, зегь здыруа. Ус ирыԥхьаӡон, уи зҵаара цәырҵхьан уанӡагьы. Ицәырҵхьеит, алхрақәа раан цқьынагьы ицәырҵуеит. Аха шьоукы ус рҳәеит, аамҭала иара иқәнаго дҭакын, егьи 15 шықәса роума, 12 шықәса роума дҭакын, даналга ашьҭахь аамҭа ак ҵит. Ихырххьеит. Ихыхуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Убри аҟынтә уи демократиатә зҵаараӡам, ус ҟалаӡом ҳәа ицәырҵуаз ауаа ҟалеит, аха уажә са излазбало, комиссиак салоуп саргьы, уажәы адепутатцәа зхәаԥшуа азҵаарақәа рҿы убри зҵаара хаданы иҟоуп. Уи формулировка иарҭо сыздыруам макьана, аха ҵакыс иамоу убри ауп, абас иакәым, даара иӷәӷәаны иҟазҵаз, иӷьычыз, иқәычыз, ауаҩы дызшьыз, сеидроума, урҭ зымнеиратәы аԥынгылақәа роуратәы иҟалоит. Нас Егьи иахьа абызшәа уи адагьы, ҳара ҳдемократиатә ҳәынҭқарроуп, абарҭ азҵаарақәа зегьы мчыла идаҳгылаӡом алхҩы. Алхҩы иара ихала азин имоуп абарҭ азҵаарақәа агәаҭара. Алхҩы ихьыз шьҭаахит. Аха ихьыз шьҭаахт, аха имоу азинқәа ихы иаирхәом акәымзар. Зны-зынла Цәеимз абжьы иумҭан. Иашоуп. Зегь ӡбо ари иоуп. Аха усгьы? Усгьы аԥынгыла ҟаҵатәуп, аамҭа излаанарбаз ала. Иҟазароуп, иҟазароуп. Нас даҽа моментк, сыздыруам, Виачеслав Михайлович, убри акомиссиа шәалазар, сгәы иаанагоит, иалаҵатәуп убра алхыҩ абиуллетень аниго, азин имазароуп рызегь мап рыцәкра. Убригьы нас аԥхьаӡараҿгьы иҳахәшьадуа, ус акәӡами? Абжьы рмоуит ауп иахьӡхо. Абжьы рмоуит ауп. Инеит, алхрақәа рҿы инеит, алхрақәа рҿы инеит, зегь рҵәахуеит. Алхрацәа, аха иҟалеит ирҭаххаз, иҟалеит ирҭахымхаз. Ҳа, усоуп ишыҟоу иахьа. Аха иҟалароуп рызегь мап рцәукуа. Уи уажәтәи азакәан аҿы алхра ааимҵаӡеит. Аӡәгьы далеимҵаӡеит. Уажә ҩыџьа ыҟан, ҩыџьа еиҵәаӷәар, абиуллетень ибжьысып ҳәа ихасҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Уи иашазы ҟалап, аха даҽа ганкахьала уажә ишыҟоу иаҳа еиӷьуп. Алхҩы уи далихроуп. Диҭахымзар дымнеиаан. Дымнеир ҟамлои? Мчыла аӡәы унеины абжьы иҭаауа имҳәаӡеит. Азин имоуп амнеира. Данымнеи иаанаго, ианеиз иқәгылоу игәаԥхаӡом ҳәа. Виачеслав Михайлович, 25% мнеир алхрақәа зынӡа иҟамлаӡеит. Ус изыԥхьаӡо шьоукы ыҟоуп, иаҳҳәап, азҵаара, 40% раан алхрақәа ҟаларатәы, аҩбатәи етап ҳәа иҟами? Аи. Уи ҟамло, аҩбатәи тур ҟамло ҳәа изыԥхьаӡогьы ыҟоуп. Ус сгәы иаанагаӡом, избан акәзар, 40% апрезидент иааны иҟаҳҵеит. Апарламент ус ҟаҳҵар, иаҳҳәап, гәыԥқәа ыҟоуп, оппозициоума, аниоума, ариоума, нас иҟоуп, алхрақәа ҟалар зҭахым. Ихаҭарнакцәа шәымнеин ҳәа реиҳәар, алхрақәа ҟамлар ҟалоит. Уигьы 40% анаҟауҵо. Убри аҟны 25% цәгьаӡам. Ганкахьала уазхәыцыр, 12% далырхуеит адепутат. Уигьы ҽеиӡам. Ҽеиӡам. Аха даҽа ганкахьала иҟамлар иаҳа еицәоуп. Заблокировать ҳәа иҟами? Абри заблокировать аҟаҵара мариоуп, 40% раҟара ауаа неир ада ԥсыхәа амаҳәа. Виачеслав Михайлович, убри азҵаара аӡбара азыҳәан иаҳҳәап, Грециа ишыҟоу еиԥш, умнеир ҟалашьа амамкәа азакәан аҿы ианырҵар, алхыҩ хымԥада днеироуп. Днеироуп ҳәа. Аԥсуаа реиԥш иаҳараҩык адунеи иалаԥсоуп. Убас иануҵар, азакәан аҿы, егьа апартиа ақәҵара аднакылар, егьа угәылацәа, уҩызцәа умнеин ҳәа уҳәар, унеироуп. Унеироуп, унымнеи, узҵаара ӡбтәуп. Ма уахьырхәтәуп, ма аштраф уқәҵатәуп, ма иҟамло аус. Уи еиҳагьы ицәаҳтәуп. Ҳара исеисҭахуп алхрақәа иҭынчу аамҭала ицарц. Иҟаларц ҭыӡшәада. Ҭыӡшәада. Абри ала иҟоуп даҽа зҵаарақәак иаҳа иҟаҵоу ҳәа исыԥхьаӡо. Иарбан? Абыржәы апрезидент иалхраан, апарламент алхрақәа раан азин имаӡам ҽаџьара инхо абжьыҭира. Избан акәзар, дахьынхо аҭыԥ аҿоуп дахьалырхуа. Ареферендум аангьы, апрезидент иалхраангьы дахьыҟазаалак ианӡымзт ус. Ус ианӡымзт. Ари аан рыбжьы рҭилон. Уаанӡатәи алхрақәа аан Москва иҟаҳҵеит, Чаџьа иҟаҳҵеит, сынтәа Ҭырқәтәылагьы иаҳшьҭит. Уи ганкахьала ҳара ҳауаажәлар уа инхо рыхьӡ ҭаҳгоит, аха даҽа ганкахьала иуаҩу азҵаарақәа ҳазцәырҵыр ҟалон. Сгәаныла, уи уажәы ус убжьы рдуны иуҳәар, ҳара ҳашьцәа хазынақәа бзиа иаҳбо, иаар зҭаху ргәы иалсаар сшәоит акәымзар, уи бзиамшәа сгәы иабон. Ауадаҩрақәа зцәырҵыр ҟалон. Уажә 7000-ҩык иреиҳаны Аԥсны атәылауаҩра, аԥсуа тәылауаҩра змоу рацәоуп. 400-500-ҩык роуп рҟынтә абжьы зҭиуа. Иаанирҭиаан дара. Ирзыманшәаламзаргьы ҟалоит. Иманшәалаӡам, аха уажә сынтәа иҟалаз жәымбои, аҭыӡшәа ҟалеит. Уаҭыԥантәи аҳәынҭқарра мап ацәыркит. Зегь акоуп аԥсуаа иааит уи азҵаараҿы. Ну, иааит, аха апроблема цәырнагоит. Нас абра зегьы далацәажәон. Адепутатра ашҟа алхра иалырхуа, аҽықәыргылара азин змоу, абри инхорада егьырҭ ммоу ҳәа зҳәаз ҟалеит ауаа. Усҟан даара иӷәӷәаны иқәгылан азҵаара, аха инаҳамҵаӡеит. Избан акәзар, аԥсуаа хара змам, аҵара змоу, аԥышәа змоу, нхыҵ-аахыҵ, нырцә-аарцә инхо рацәоуп. Ирымазаат азин. Насгьы ддепутатхар ара ус иулароуп, ара ус иулароуп. Азин имоуп алхҩы. Даҭахызар далх, даҭахызар далумх. Алхҩы ихьӡ шьҭаҳхит. Сысасцәа, шәхаҵкы, ҳаамҭа нҵәоит, исыҵарҳәоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иаарту ҳаицәажәаразы иҭабуп шәахьааиз, аџьабаа шәҳарбеит. Абра проблемак ыҟоуп, алхыҩцәа, ателехәаԥшцәа шәҿаԥхьа саҭамзааит. Абри азакәанқәа ҳазлацәажәо аԥсышәала иҟаӡам. Уаҟа терминқәа ыҟоуп, ани ыҟоуп, ари ыҟоуп. Убри аҟынтә аԥсышәала абарҭ рахцәажәо хәыҷык иуадаҩуп. Аԥсуа бызшәа ашҟа ҳаиасып ҳанаҳҳәо, азакәанқәагьы ԥсышәала иҩтәуп. Уи атермин аҭахуп, уи ани аҭахуп, уи аҭахқәоу рацәаӡоуп. Убри аҟынтә бара аԥсуа бызшәа бзианы издыруа бжурналиступ, еиҳарак ҳарҭ иахьа ҳхы иаҳархәо атерминқәа, ажурналистцәа ишьақәшәыргылаз терминқәоуп. Иҭабуп, зегь ҳацәҳауеит, ус анакәха, иниашамгьы ыҟами, абызшәа ҳарҿиозаап. Иниашамгьы ыҟами. Аиеи, ииашамгьы ыҟоуп, аха аԥсҭазаараҿы акагь ҟаумҵар, зегь ус инхоит азыҳәан, зны-зынла ҳхалагьы абас ҳхы ианаҳҳархәо ыҟоуп. Иҭабуп идуӡӡаны шәахьааиз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәасҳәарц сҭахуп, ҳара ҳдырраҭара аныхҳаркәшалак ашьҭахь, шәара шәахәаԥшырц шәылшо иахьа Жәлар Реизараҿы имҩаԥысуаз аилатәара иазку инеиҵыху анҵамҭа. Уажәы абзиараз ҳәа шәаҳәо исҳәарц сҭахуп, адырраҭара аҳәатәы ишазыԥҵәо изаамҭанытәиу аԥсшьара аамҭа. Убри аҟынтәи Анцәа иҳаҭәеишьар, шәареи ҳареи ҳаибабоит цәыббрамзазы. Абзиаразы шәахәаԥшла аҳәатәы.